Movie chengjak phuru chwng kaisa chwraino nugo, bini mung wngkha Soru. Tini Soru bini dara Guddu bai koila sikok khaina phaijak. Borok train o kasawi kisa koila khogwi nakha. Tabuk kisa Soruni family o koijon borok tong naigana. Soruni nogo charjon borok tongo. Soru, Guddu, tai Soruni ma Kamla, tai bini bahanok. Borok belai kheno gorib. Mai chanani bagwi bo borok osu chwraini simi samung tangnani chengkha. Tai Soruni ma Kamla buini nogo samung tang. Oboni ulo Soru tai Guddu o koilano phalna thangkha. Borok o koilano phaloi kisa dud paiwi nakha. Oro Soru Gudduno sao, "Dara, ang jilabi chanani muchungo." But borokni thani osu rang kwrwi, je bai borok jilabi painai. Oro Guddu Soruno sao, bo ekdin kwbangma jilabi bono pairinai hinoi. Oboni ulo borok kwnwi kok sawi himwi nogo thangkha. Borokni poribar gorib phano borok charjon no o dud no pal miliwi nungo. O horo Guddu bini buphayungno sao, "Soru, ang tabuk samung tangnani thangnai, nwng kukuino murukdi." Obo khinawi Soru sao, "Dara, ang bo nwng bai thanai." Kintu Guddu sao, "Soru, nwng tabuk chikon kho, nwng hilik manwi tisai man glak." But Soru sao, "Ang jekunu samung tangwi mano dara." Soru oro bono chair, cycle tisawi phunugo. Mane bo kubui khaino bini darano chubana muchungo. Kintu chwng nugwi mano Soru wngkha kubuino chwrai. Oro Guddu Soruni ahai tongmungno nugwi bono logeo talangna bagwi raji wngkha. Oboni ulo Guddu Soruno nawi cycle bai rail station o thangkha. Osu kolokma lama himmani bagwi Soru Gudduni sagono muktwrwi thango. Oro Guddu bono sao, "Soru, ang daktino samung paiwi nono naphai anw, nwng orono tongdi do." Soru oro bini darano kwbangma jilabi tubudi hinwi sao taisa. Oboni ulo hor kuthugo bo kaisa train bisingo thangwi thuo. But Soru phung aiwi bo sak sakno tai kaisa jagao nugo. Bo oro kirijagwi bini darano ringkha, "Guddu, Guddu, nwng biyang?" Bo ulo kwbangma chesta khaio. Bo o train ni doga bo phiyokna naikha, but o train ni doga lock khaijak. Aste aste o train Kolkata o sogwio, Khandwa city o. Bo train ni ongkhorwi station o thangwi help sankha, but chwng jotono sio Kolkata ni borok rok Bangla kok sao. Oboni bagwi Soru bwkha hamya wngwi o station gana ono ma thukha. Chwng o jagao kwbangma taibo chwrairokno nugo, borok jotonino nok kwrwi. Tai kisa ulo o jaga kaisa kwnwi borok phaiwi joto chwrairokno romwi talangna naio, but Soru o jagani simi kunu mote kharwi phaio. Kolkatani usuk kotorma sohoro bo saichung kwmai thangkha. Tai yango 2 din romwi kunu chajakyani bagwi tabuk bo mai ukhwijakkha. Bo himte himte kaisa mondirni ganao sogwikha. Soru o mondir ganao thangwi khulumwi o jaga tongmani kaisa kainwi prosad chakha. Phung aiwi kwbangma himmani ulo bo finally rail lamao himnani chengkha. O train ni lama ganao Soruno kaisa bwrwi bono nugwi bono bini logeo talangkha. O bwrwi bono nogo talangwi bono mai charikha. But taini phungo kaisa chwla wngwi mano bo o bwrwini bwsai. Bo bono sao, "Nwng belai kheno kaham samung tangkha. Tai chwng oro sio, borok kwnwi kaisa kaham borok ya." Oboni bagwi Soru sujuk manwi o nokni kharwi phaikha. Soru oro 2 mas romwi o Kolkatani bridge ni tolao no tongkha. Soru oro logwi tongphuru bo bini ma no muitu khaio. Tai oro chwng nugwi mano, agio Soru nogo tongphuru bo busuk hai bini ma bai tongthoklai tongmani. Taini salo Soru kaisa lama ganao achugwi tongphuru bono kaisa chwla nuhugo. Soru oro same o chwla hai chamos bai mai chamani hai nokol khaio. Obo nugwi o chwla bono maya nangwi bono kisa chamung bo rio. Bo Soruni kok khinawi bono bini loge police station o talang thangkha. Oro officer bono bini parani mung sungo. Soru sao bini parani mung wngkha Ganesh Teli. But officer bini parani mung waisa phano khinayako. Tebo police rok borokni investigation chengkha. Kintu borok Soruni parano rutugwi maya. Oboni bagwi o officer bono kaisa ashromo tonikha. Koyek dinni ulo kaisa bwrwi Soruno phaiwi sao, "Soru, chwng kwbangma chesta khaikha, kintu chwng nini ma babono rutugwi manliya. Chwng newspaper rogobo chwng nini photo rikha, but chwng kaisa phano report manliya lukurokni simi. Oboni slai nono kaisa Australia ni bihik bwsai nono borok bai tonna muchungo. Oboni mane wngkha Soru tabuk Australia o thangnai, India yakaroi. Bono o bwrwi chamos rokno English bai tomo sa jotono phwrwngwi rio. Tai chwng oro nugwi mano, finally Soru India yakaroi plane bai Australia o thangkha. Australia thangoi Soru bini kwtal ma baba bai malaio. Tai oro Soruni kwtal ma baba bono nugoi belai kheno tongthokka. Soruno nogo talangoi Soruno bini nok phunukka. Waisa Soru tukui tongphuru bini ma bono sao, "Ang sio nwng kwbangma kosto mankha, kintu nwng ulo ano jotto bwkhani kok sawi manano." Aste aste Soru bini kwtal ma baba bai miliwi thangkha. Soru tabuk osu kostoni ulo mwnwikha, tongthokka. Tamoni hinkhai bini kwtal ma baba Soruno belai kheno hamjakma rio. Oboni ulo Soruni ma baba tai kaisa chwraino naharkha. Chwng oro nugwi mano, o chwrai mane Soruni buta belai kheno kok khinaya. Bo sak sakno kosto rio. Obo nugoi waisa horo Soruni ma kabwi tongphuru Soru bini mani mokolni muktrwi huoi rio. Oboni mane tabuk Soru bo accept khaika bini o kwtal ma babuno. Tai tabuk chwng 20 bosor ulni scene nugo. Tabuk Soru sikla wngkha. Soruni ma babu belai kheno kha tongthokjak. Tamoni hinkhai Soru tabuk hotel management pori tongo. But bini buta borok bai alada tongo. Soru bini butano sao, samung tangdi hinoi. Kintu bo ahairok hamjakya. Oboni ulo Soru hotel management class attend khaina thangkha. Bo o jaga thangoi kwbangma borok bai malaio. O bini yar kwtal rok bono kaisa party o invite khaio. Soru o party o thangoi kwbangma India ni chamung rok nukha. Taibo bo oro jilebi nugo. Atomsa o jilabi no nugoi bo bini dara Guddu ni kok muitu wngkha. Soru oro o kokrok muitu manoi belai kheno bwkhao kosto mano. Soru oro bini dolrokno jotto sao, bo bahai khai chwrai phuru o train o kasamani ulo kwmai thangkha. Tai chwng oro nugwi mano, Soruni dolrokbo bini o kok khinaoi belai kheno kha khamkha. Oboni ulo Soruni kaisa dol bono sao, "Nwng koi din o train o tongmani?" Soru sao, "2 din." Tai oboni ulo bini dol sao, "Chwng judi kaham khe calculate khainai khai Kolkata bai o train ni total time no, hinkhai wngwi mano chwng nini para boro sai mannai." Tai oro Soru kaisa bwrwi ni thani Google Map ni kok sai mano. O bwrwi sao, "Chwng Google Map ni help naoi jekunu jagani location nai mano." Tai chwng oro tai kaisa bwrwi no nugo. O bwrwi ni mung wngkha Lucy. Borok kwnwi tabuk aste aste sak sakno hamjakna chengkha. Waisa horo Soru kwbangma chesta khaikha bini parano Google Map bai rutukna bagwi, but bo rutuk manliya. Oboni twioi Soru tabuk aste aste disturb wng tongkha. Bo Lucy bai bo walaina start khaikha. Tai naite naite borok kunu juda wngwi thangkha. Waisa Soru shopping mall o beraina thangphuru bo Lucy bai taisa malaio. Oboni ulo borok taisa kok sanani chengkha. Soru Lucy no sao, "Ang nono belai kheno miss khaikha." Soru tabukbo bini dara Guddu no belai kheno miss khaio. Soruni ahai kosto nugoi yango Lucy bo kosto man tongkha. Oboni bagwino Lucy bono saka, "Nwng nini parao kiphilwi thangdi, tomoni hinkhe nini parents nono miss khai tongkhana." Oboni ulo Soru bini ma bai kok sana thangkha o kok twioi. Oro Soruni ma bono sao, "Ang ma wng mankha, but ang bai nini baba decide khaikha chwng kunui chwrai adopt khainai hinoi. Tomoni hinkhai i duniya o kwbangma chwrai tongo jeni ma baba kwrwi." Tai oro Soruni ma kaboi sao, "Ang nono belai kheno hamjago, phiyaba tabuk nwngbo ang bai kok saliya." Tai oro Soru saimano bo bini ma bai tongna nangnai hinoi. Tai Soru oro obobo sao, bo bono jonmo rinai mano rutukna muchungjago. O kokrok khinaoi Soruni ma bono kuno apotti riya. Bo sao, "Nwng jodi thangna muchungkhai, nwng thang mano." Tomoni hinkhai Soruni ma babubo borokbo muchungo je Soru bini asol ma baba bai malaithung hinoi. So finally Soru taisa chesta khaio bini parano Google Map bai rutuknani. Tai chwng oro nugwi mano, ibar Soru bini parano rutugwi mankha. I kok khinaoi bini girlfriend Lucy gila tongthokjakkha. Oboni ulo Soru taisa bini parano rutukna bagwi India phaikha. Bo o parao phaioi borokni nok kichamo habwi naikha. Kintu o nogo kebo kwrwi, tai chwng oro nugwi mano borokni agini nok tabuk kicham chakha. Soru oro kaisa bwrwi bai kok sana naio. Kintu osu bosor Australia o tongmani bagwi Soru Hindi kok manliya. Oboni bagwi o bwrwi tomo sa bo buji maya wng tongkha. Tai kicha ulo Soru kaisa chwla no malaikha. Tai luckily o chwla English kok mano. Soru o chwla no jotto kok sabaikha. bini mani, bini darani, bini bahanokni. Tai chwng oro nugwi mano, o chwla Soruni mano bini thani tubui phaikha. Finally, Soru bini mano nukha. Oro chwng bini bahanoknobo nugo. Bini bahanokbo tabuk torwi thangkha. Kintu Soru bini mano rutuk manmani khusini khoborni loge tei kaisa hamya khobor mankha. Bini ma saka, nini dara Guddu train bai samung tangna thangphuru kaisa accident wngwi bo thwikha. O kokrok khinawi Soruni bwkha belai kheno kosto mankha. Tomoni hinkhe Soru bini dara Gudduno belai kheno hamjago. Oboni ulo Soru bini Australia ni ma babono call khaikha. Bo saka, "Ama, baba, ang norokno tabukbo osono hamjago, agi hamjakma hai. Tai ani i hamjakma kicha phapung komi galak nongni bagwi." Oboni ulo chwng sai mano, chwng je kahini tabuk khinai tongmani, obo wngkha kaisa real kahini. Tomoni hinkhe movie ni last scene o chwng nugo real Soru tai bini ma babono. Hinkhe norok jottono belai khe hambai ani video naimani bagwi. Malainai tei waisa tai kaisa kaham kahini koktoma tubuoi.